Halo guys. Yuhu. Kita buka ya. Ada. Ini biar kelihatan nih. Ada. Ini dapat tongsis. Bonusnya Don. Tongsisnya Don. Ya, kita buka tongsisnya ya. Warnanya hijau ya. Nah, ini. Oh, ini kertas Don. Mantap Mbak, kita bongkar ya. Ini udah dapat izin ya. Nih atas nama nih kayak ya, tapi ini harus dibuang ya, bukan nama saya soalnya ini. Tempel. Nah, unboxing tolong ya, tolong demi kenyamanan bersama. Kita harus rokok dulu, merokok ya. Maaf ya. Buka pelan ya. Kayaknya ini banyak bonusnya nih. Ada packing biasa aja sih packing. Dapat apa lagi? Oke. Si 4 nih ya. Kelihatan nggak? Ada kurang jelas ya. Nih, kali lagi. Dah, dapat bonus. Yuhu. Nih guys, ternyata ini dapat ya. Ini dapat satu lagi sama 2 bonus. Ini dapat airing. Ada dapat 2 ya. Ini 2. Dan ini harganya, aduh, ternyata sama. Ya, kita buat hiburan ya. Nih, biar jelas nih, lihat hitung nolnya ya. Lebih 1000 doang Don. Ini boleh dibuka ya, boleh ya, ini boleh ya, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Disegel, di fresh, semuanya di fresh tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf, ini yang punya ya. Kita unboxing pesanannya. Oke, ini ada segel saudara, ada segel, masih segel ya, aduh. Ini saya buka ya, udah dapat izin. Aduh, segel saudara, ternyata segelnya begini. Ini bukan ya?
Iya betul saudara, ternyata ini segelnya. Aduh saudara, ini segel kita iris aja ya biar enak. Oke, kita lihat dalamnya ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Aduh berat sekali. Aduh berat banget bos. HP baru bos, mantap coy. Yuh, kosong. Ini bonusnya di sini, semua di sini. Aduh, Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Wow, kita dapat apa ini, saudara? Oke, ininya ada ya, buat kartu. Kita buka lagi. Oke, kumpulkan di sini. Dapat ini soft case. Oke, isi baru, mulus, kuning, ori bawaannya. Ini apa saudara? Ini buku petunjuk pengguna. Buku petunjuk. Ini buku kartu jaminan ya. Ada nomor regis. Tolong. Aduh, berat sekali bos. Ya canggih bener, canggih men, mulus men. Aduh, bentar. Kayaknya harus ada center. Ya. Ini. Tuh, kelihatan baru. Tuh. Mulus. Oke, agak terang dikit ya sekarang itu kelihatan. Tuh, malam HP-nya. Buka. Ciri. Oke, ini masih mulus banget men, gile. Cuma cara ngidupinnya gimana ini gue belum tahu ya. Isi wow luar biasa kokoh. Ini kita taruh dulu ya di sini. Ini biar kelihatan. Kita amankan dulu. Kita lihat dalam yang di sini. Buka cuma ini doang. Ada USB, kabel USB ya. Oke, dapat handsfree bos, handsfree. Dan ini chargernya, wow, chargernya luar biasa. Oppo, kayak Apple, ori. Cuma ini anti goresnya mana ya, katanya sih dah. Nah ini kali masa ini sih anti gores. Anti gores. Oh, mungkin dia nggak dapat anti gores, cuman dikasih gantinya ini jadi 2 ya, ini ring, dapat ring 2. Ntar dulu ya, kita cek. Masa nggak dapat? Tapi nggak ada guys, kosong. Ini bisa dibongkar lagi. Tidak ada ya, susah bos. Susah.
kali ada di dalam lab. Oh tidak ada, ternyata di lab bukan lab. Kosong. Oke, kita tes, kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Loading. Oke. Loading. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong ini bismillahirrahmanirrahim. Wow, luar biasa. Full. Ini ada bahasa Inggris. Sementara saya cek ya. Kondisinya lah ya, kita okein ya, continuous ya, sorry ya, English. Oh ada Indonesia ya, kita pasang Indonesia. Sorry guys, ini nih. Ada Indonesia, mana tuh Indonesia? Oke ya, baca aja lah nih Indonesia. Berikutnya ini ada jaringan wifi Andromax, cuman lewati dulu ya, kita lewati. Untuk proyek pengamanan pengguna, kami akan mengumpulkan informasi pengguna beragam fungsi Anda untuk sudah otomatis. Saya telah membaca dan menyetujui ketentuan. Oke, lanjutkan. Untuk lokasi ini setuju. Sidik jari dan wajah dan kode sandi kunci. Waduh, lewati dulu ya. Lewati. Mengatur sidik jari, lewati. Nanti yang punyanya aja ya. Wait. Oke. Wait. Nanti yang punya aja ya. Ini lanjut. Asisten pilih secara otomatis. Lanjutkan. Import data no. Lewati. Lanjutkan. Keluar. Wow. Lewati. Selamat datang. Ini ada bacanya selamat datang. Oke. Mulai mencoba. Amazing bos, gile coy. Ini HP, wow, luar biasa asli. Licin, waduh. Pegang mana ini? Baru dapat ponsel baru bagaimana? Aduh, saya tidak tahu saudara. Saya kembalikan ke rumah. Saya mau tes suara. Suara udah oke kan barusan. Cuman kita tes suara dulu. Oke. Pengaturan suara. Oke. Getar berdering. Oke, getar berdering. Volume tombol, nada dering. Manajer file ini menulis memori saat digunakan. Oke. Full. Kecilin. Oke. Sudah sip. Suara oke. Suara oke, muka juga harus oke dong, coy, walaupun kuno. Ya ada senter cahaya dikit lah.
belum mandi bos. Ntar sih kita lihat speknya ya tentang ponsel. Oppo F versi US, RAM 4GB, memori perangkat 128 ya. Sorry pencahayaannya nih. Sorry. Nah ini guys, kita dekatkan ya biar lebih jelas nih. Aduh, gimana nih? Mana saudara? Oh, begitu aja, belum sidik jari. Oke, ini RAM-nya 4GB dan memori bawaan mana tadi? Memori bawaannya 128. Oke. Status email ini semua di sini ya. Versi mode pengambilan bisa dimasukkan hanya dengan 3 langkah. Aduh. Nggak ngerti deh, mau cari lollipop begitulah modelnya lah. Masukkan ke Oppo ID untuk menggunakan layanan ini ya di sini ya, itu nanti dites ya. Kamera oke, kamera ketuk oke, kita tes coy enak coy, bening coy. Aduh itu bening banget, ini orang, itu motor ya bukan orang. Fokus ini tipe HD, otomatis, aktif, HDR ini ya, balik ke normal aja ya, otomatis aja lah dalam ruangan tuh coy. Video oke. Kamera action ini 1080 pixel ya. Ini 720. Oke. Kita pakai yang resolusi yang paling top, Marco top. Foto, video sudah oke, bos. Dan ini digeser lagi, semua fiturnya udah lengkap. Oke, apalagi yang dilihat ya? Bingung saya ini. Aduh. Oke. Geser secara horizontal untuk beralih di antara halaman. Oke, tahu ya. Oke lah, batal lah, nanti saja semua orangnya. Wes mantap, begitu kita matikan lagi ya. Oke guys, cukup sampai di sini. Ini pesanan Mr. Gadun bin Smith dan akan dikirim segera mungkin. Oh, sorry. Kita lihat center, bos. No, senternya bos, biar kelihatan muka aneh nih. Ya enggak. Sudah ya, matikan. WiFi-nya di off. Kita matikan kembali. Oke, mati. Aktifkan bangunan bola. Mati. Aduh, matinya gimana ini? Oh, iki to. Shoot. Terima kasih. Oke. Aduh.